بيكم في حلقة جديدة من حلقات أوكسفورد Discover Grade 3، والنهاردة هنكمل Unit 5. هنا عندي reading text اسمه 3 Poets. هنا هيتكلم عن 3 شعراء بيكتبوا قصايد أو بيكتبوا شعر. هنعرف عنهم بعض المعلومات. People write poems to share what they see. They want us to feel the joy or sadness that they feel. The following 3 poets come from 2 countries, the United States and the United Kingdom. However, the language they use is the same, English. هنا بيقول الناس بتكتب القصايد علشان تشاركنا الحاجة اللي هي بتشوفها. بيبقوا عاوزين ان احنا نحس بالفرح او بالحزن اللي هم حاسينه. فالثلاث شعراء اللي هنتكلم عنهم هنا جايين من بلدين هما United States و United Kingdom، ومع ذلك هما الاثنين بيكتبوا بنفس اللغة وهي الإنجليش. أول حد عندنا مايكل روزن. مايكل روزن is a British children's book writer and poet. He enjoys writing poetry and reading it aloud with his children. عندي مايكل روزن ده كاتب لكتب الأطفال بريطاني وكمان شاعر، بيستمتع بكتابة البوتري وقرايته مع ولاده بصوت عالي. Michael Rosen and his daughter are eating at a table one day. A raisin escapes. It seems to run away from its jar. قاعد في يوم بياكل هو وبنته على الترابيزة، ففي ريزن بتنط من البرطمان بتاعها، فشكلها كده بتهرب من البرطمان. A dangerous raisin, but my daughter Elsie is helpful by Michael Rosen. بتقول ايه بقى البويم دي؟ A raisin has escaped from the raisin jar. It's whooshing across the table like a shooting star. Now it's leaping in the air like a kangaroo. Look out, Dad, it's coming for you. بيوصف هنا طبعا ان الريزين خرجت من الجار بتاعها ونطت على التيبل عامله زي shooting star، بتنط كده وبتنط كمان في الهوا زي الكانجرو، فبنته بتقوله خلي بالك دي جايه ليك انت، فنطت في الاخر في الطبق بتاعه. Michael Rosen writes very creative poems. His poem Color encourages children to be creative too. Michael Rosen بيكتب poems creative جدا، يعني مبدعة جدا. فالبوم بتاعته اللي اسمها Color بتشجع الأطفال إن هما كمان يبقوا مبدعين. قبل ما نقرأ هنا بيقول In the United States the word is spelled C-O-L-O-R. In the United Kingdom the word is spelled C-O-L-O-U-R. في United States الأمريكان إنجلش بيكتبوا color من غير اليو، في البريتش إنجلش بيكتبوها باليو، زي كلمة favorite هنا بتبقى في United States من غير يو، وفي United Kingdom بتبقى بيو. Color by Michael Rosen. Take a brush. The sky is green. The grass is blue. You are purple. The house is silver. The sun is black. The river is gold. The world has changed. Did you do that? هنا كل حاجة بيقول عليها اللون بتاعها ده مختلف تماما عن الطبيعة. يعني سكاي مش بتبقى جرين ولا جراس بيكون بلو وهكذا. فلما نعمل اللوحة دي بالألوان اللي هو قال عليها هتلاقي العالم اتغير، فبيقولك انت غيرت العالم. تاني poet عندنا هنا اسمها Eileen Fisher. Eileen Fisher was an award-winning American children's poet, book writer, and a playwright. She loved nature and liked to go hiking and mountain climbing. تاني poet عندي Eileen Fisher، دي شاعرة أمريكية كانت بتكسب جوائز وبتكتب شعر للأطفال وكتب ومسرحيات. كانت بتحب الطبيعة وكانت بتحب إن هي تروح تعمل هايكينج في الجبل وكمان تطلع على الجبل. Do you like grasshoppers and beetles? Eileen Fisher loved to write about insects. كانت بتحب تكتب عن الحشرات لأن مرتبطة طبعا بالطبيعة. But I wonder by Eileen Fisher. The crickets in the thickets and the katydids in trees and ants on plants and butterflies and ladybugs and bees don't smell with little noses but with feelers if you please. They get along quite nicely but I wonder how they sneeze. بتتكلم هنا عن كل الحشرات دي ان هم مش بيشموا بالنوزز بتاعتهم، بس عندهم فيلرز اللي هي بتبقى زي القرون دي بتبقى موجودة فوق راسهم. هم بيشتغلوا او بيتحركوا بهدوء خالص، ما بيعملوش اي دوشة، بس انا بستغرب لو هم حبوا يعطسوا بيعملوا ايه عشان ما عندهمش نوز. بتقول هنا كمان ان هم بيتحركوا او بيشتغلوا بصوت هادي خالص، ما بيعملوش دوشة، بس انا يعني بتساءل او بستغرب لما بيحبوا يعملوا سنيز اللي هم يعطسوا بيعطسوا ازاي طالما ما عندهمش نوز. طبعا دي فاني بويم، هي بتحاول توصل الحاجة للأطفال، تعرفهم ان هم ما عندهمش نوزز بس عندهم فيلرز وبيشتغلوا ازاي. فكل الحاجات دي بس عشان توصلها للأطفال بصورة خفيفة او فاني شوية.
Robert Louis Stevenson was a famous Scottish poet and book writer who lived in the 1800s. He wrote many books, including the famous Treasure Island. عندي روبرت ده شاعر اسكتلندي مشهور، وكان كمان بيكتب كتب، وكان عايش في القرن ال19. هو كتب كتب كتيرة جدا، منها الكتاب الشهير اللي اسمه Treasure Island. Do you notice how winter days are short and summer days are long? Robert Louis Stevenson noticed it too and wrote about it in his poem Bed in Summer. بيقول هنا: هل انت واخد بالك ان الايام بتاعة الشتاء بتكون قصيرة وايام الصيف بتكون طويلة؟ روبرت خد باله من الحاجة دي وكتب عنها قصيدة اسمها Bed in Summer. Bed in Summer by Robert Louis Stevenson. In winter I get up at night and dress by yellow candle light. In summer quite the other way. I have to go to bed by day. بيوصف هنا الأيام بتاعة الشتاء والصيف. بيقول في الشتاء بيصحى بالليل وبيلبس على ضوء الشمعة، لكن في الصيف طبعا بيكون العكس، بيروح ينام والدنيا لسه منورة أو النهار لسه طالع. طبعا يقصد هنا إن اليوم بتاع الشتاء بيكون قصير فالليل أطول. هو على ما بيصحى للمدرسة عشان يجهز بيبقى لسه الدنيا ضلمة، ما نورتش، النهار لسه ما طلعش، فبيقول إن هو بيصحى بالليل. هو طبعا مش بيصحى بالليل، هو بيصحى الصبح بدري بس بيكون لسه ضلمة. لكن في الصيف طبعا بيبقى النهار أطول، فهو بيضطر إن هو يروح ينام وبيبقى لسه الدنيا منورة. I have to go to bed and see the birds still hopping on the tree or hear the grown-up people's feet still going past me in the street. بيقول إنه بيروح ينام وبتكون لسه البيردز على الشجر وبيسمع صوت الناس وهي رايحة جاية في الشارع جنب الشباك بتاعه. And does it not seem hard to you when all the sky is clear and blue and I should like so much to play to have to go to bed by day? طيب هي مش غريبة إن لما تكون السما لسه clear و blue وأنا عايز ألعب إن أنا أروح أنام؟ المفروض إن أنا ألعب عادي، بس لا، هو عشان ده وقت النوم بتاعه، والمشكلة إن في السمر دايز بيبقى الوقت بتاعها أطول. هنا عندي comprehension. بيقول letter A match each poem with a theme. theme هنا زي ما قلنا قبل كده اللي هي المين idea أو البويت عاوزني أعرف إيه في البويم دي. Number 1 Bed in Summer by Robert Louis Stevenson. قلنا هنا The poet wonders why his bedtimes are so early. هنا بيستغرب ليه مواعيد نومه بدري قوي. Number 2 But I Wonder by Eileen Fisher. هنا كانت بتتكلم عن The poet asks about little things in nature. بتسأل عن حاجات في nature. Number 3 A Dangerous Raisin by Michael Rosen. هنا The poet is having fun at the dining table. Number 4 Color by Michael Rosen. The poet wants children to be creative. عاوزهم يكونوا creative يعني مبدعين. Letter C Words in Context. هنا عندنا كل كلمة ليها المعنى بتاعها. كلمة insects number 1 عندي insects. Ladybugs and grasshoppers are insects. دي كده examples للinsects. Number 2 escaped. Escape means to get away from a place. Number 3 shooting star. Shooting stars are stars that move fast across the sky. Number 4 leaping. Leaping means jumping up high. هنا عندي grammar in use. What was going on at 8 a.m. this morning? The birds were singing and the sun was shining. My dad was frying eggs in the kitchen. My mom was yelling at me and the bus driver was honking his horn. هنا بتسأل إيه اللي كان بيحصل الساعة 8 الصبح النهاردة، فكل حد بيرد بإيه اللي كان بيحصل. Birds were singing, the sun was shining, my dad was frying eggs, my mom was yelling, the driver was honking his horn. هنا كلهم فيهم was and were plus verb plus ing. طيب تعالوا نشوف الجرامر بتاعنا اللي هو ال past continuous. هنا بيقول read the sentences below. What was going on at Harry's house at 8 a.m. Underline the sentence. Letter A my dad was frying eggs ولا the bus driver was honking the horn. اللي كان بيحصل في البيت my dad was frying eggs. Past continuous عندي the past continuous tells what was going on during a time in the past. Use was or were plus a verb ending in ing. Was a verb معاهم verb ing. ده بيقول لنا ايه اللي كان بيحصل في وقت معين في الباست. What were they doing yesterday? They were sitting at a table. هنا عندي الquestion فيه were والverb plus ing. الإجابة فيها were plus verb ing. Circle the past continuous verb. Number 1. What was Sarah doing yesterday?
هنا عندي الأول في السؤال في was وفي doing اللي هي do plus ing. She played ولا she was playing in the park. أنا سألت ب was و verb ing يبقى لازم الإجابة تكون برضو نفس الفورم. يبقى she was playing. Number 2, what was Thomas doing before school this morning. برضو عندي was و doing. He was riding ولا he rides the bus. لو قلنا he rides the bus ده كده present simple يعني هو بيركب الباص. إنما هنا بيقول كان بيعمل إيه النهاردة الصبح قبل ما يروح المدرسة يبقى was riding. Number 3, what were you doing after lunch. بصوا هنا بقى were you doing. هنا جاب were عشان بيسأل عن you و doing هنا verb plus ing. لما أجي هجاوب وأنا عندي were you بحولها على طول ل I was يبقى I was reading a book. What were you doing this morning. تاني أهو were you قالت لها I was eating breakfast. ما أقولش you were أقول I you بتتحول ل I were بتنزل was. What were you doing this morning. I was eating breakfast with my mom أو I was riding my bike. هسألكم انتوا كمان what were you doing this morning. كل واحد هيفكر هو كان بيعمل ايه النهارده الصبح. طبعا هنستخدم I was واجيب الverb في ing. بعد كده word study عندي هنا بيقول learn words that end with le. We can combine consonants with le at the end of a word. In the word beetle we combine the consonant t with le. beetle طبعا للخنفسة. staple هو مشبك بتاع الورق. single يعني واحد لوحده. article هو المقال. handle اللي هي الإيد اللي بمسكها ممكن الإيد بتاعة الباب اللي هي الأكرة يعني بتاعته. في knob وفي handle. ممكن الإيد بتاعة الشباك. ممكن handle بتاعة أي حاجة. إيد بتاعة أي حاجة بمسكها بستعملها. gentle يعني رقيق. bubble اللي هي الفقاعة. writing study عندي adjective order. لما أجي أقول جملة بوصف فيها حاجة لازم أرتب ال adjectives اللي عندي بطريقة سليمة. هنا بيقول when we use adjectives of size and color together the size adjective comes first. لو أنا هستخدم adjectives اللي هي بتاعت السايز والcolor يبقى أنا هجيب السايز الأول. إزاي؟ My sister is wearing a little pink sweater. هنا جبت little الأول بعد كده pink. ما أقولش my sister is wearing a pink little sweater. ما ينفعش. يبقى السايز الأول little بعد كده color pink. We looked up at the big blue sky. ما أقولش هنا we looked up at the blue big sky. يبقى لازم الأول size بعدين color. Read the sentences. Number the adjectives in the correct order. Number 1, a green large turtle sat on a log near the water. هنا عندي green وهنا عندي large دي size يبقى دي 1. green هي الcolor يبقى 2. Number 2, a huge black cloud appeared in the western sky. تعالوا نشوف هنا الادجectives اللي عندي. huge black. فين السايز هنا؟ huge برافو يبقى دي number 1. black هي الcolor يبقى number 2. 3, when I'm really hungry I like to bite into a red big apple. عندي هنا red and big. Where's the size؟ هيبقى big يبقى دي number 1. red الcolor هيبقى number 2. Number 4, my mother bought me a silver tiny bracelet for my birthday. Silver tiny. فين السايز هنا؟ tiny يبقى دي number 1. silver color number 2. كده خلصنا unit 5 واستنوني في حلقة جديدة نبدأ فيها unit 6.